Assalamualaikum, gimana kabarnya teman-teman semua? Semoga dalam keadaan sehat ya. Anakku lagi batuk-batuk terus, jadi kakinya mau aku kasih bawang merah. Bahan yang disiapkan 2 kantong plastik, 2 kantong kresek, minyak kayu putih, bawang merah. Sebelumnya bawang merahnya dipotong-potong tipis gini dulu ya teman-teman. Kalau selesai dipotong, lanjut ditaruh di wadah atau piring kecil. Terus dikasih minyak kayu putih. Kak, kakinya dikasih ini Kak, bawang ya. Campuran bawang merah sama minyak kayu putih tadi dibalurkan ke telapak kaki. Dikasih ini dulu. Terus potongan bawangnya ditaruh di telapak kaki, terus dibungkus sama plastik, diikat tapi nggak usah kenceng-kenceng ya. Biasanya aku pakai lakban, berhubung nggak ada lakban ya udah pakai plastik aja, dipotong menjadi 2, jadi kan panjang, diikat aja, tapi nggak usah kenceng-kenceng. Terus kakinya dibungkus pakai kresek, kantong kresek kayak gini. Ini tujuannya biar kakinya itu keluar keringet, jadi semacam detok gitu ya. Nanti keringatnya kalau udah berkeringat baru dilepas. Kaki yang satunya caranya sama ya teman-teman, dibalurin dulu pakai minyak kayu putihnya yang udah kecampur bawang, terus bawangnya baru ditaruh kaki, diikat juga sama pakai kantong plastik. Kalau ada lakban pakai lakban juga bisa. Kalau anakku lagi batuk pilek, demam, sering tak giniin biar keluar keringatnya dari kaki, itu kayak penyakitnya itu keluar dari kaki. Kalau udah berkeringat basah baru dibuka. Cara bungkus kaki pakai kresek ini dulu diajarin sama yang nerapi suamiku. Dulu kan suamiku sakit, terus disaranin suruh bungkus kakinya pakai kantong kresek biar penyakitnya itu keluar lewat keringat. Kalau anakku lagi nggak enak badan, kamarnya itu bau sama bawang merah. Dari kecil udah kayak gini, jadi anakku udah terbiasa. Awalnya juga nggak mau, tapi lama-lama terbiasa. Yang alami dulu, kadang tak kasih itu minum temulawak, itu kunyit gitu, nggak langsung minum obat, pakai yang cara tradisional dulu.
Ini punggungnya juga tak kasih biar anget, biar nggak batuk-batuk terus. Ketek-keteknya juga. Ini tadi pulang sekolah langsung batuknya tambah. Sebenarnya sebelum berangkat juga udah batuk-batuk, udah agak nggak enak badan, cuma dia maksain berangkat karena lagi itu pas penilaian akhir semester. Dia nggak mau sendiri, nggak mau ikut susulan, jadi dia maksain berangkat nih. Aku selimutin biar bubuk siang, nanti lama-lama tidur. Nah, akhirnya tidur juga nih, anakku udah nggak batuk-batuk lagi, udah enakan. Mumpung anakku lagi bobo, ini aku lanjut nyuci baju. Ini nyuci baju seragam warna putih, jadi tak kucek pakai tangan. Kalau pakai mesin cuci kurang bersih, jadi tak kucek sendiri pakai tangan. Ini nyucinya di depan rumah, soalnya kamar mandinya lagi dipakai suami, jadi aku kucek bentar di depan. Ini lanjut air buat ngebilas baju tadi. Nyucinya selesai, lanjut aku mau jemur di belakang rumah. Ya, seperti ini ya teman-teman, kegiatan ibu rumah tangga. Tiap harinya terulang-ulang lagi ya, nyuci, masak itu tiap hari akan terulang lagi dan terulang lagi. Dan saya selalu ucapkan banyak terima kasih buat teman-teman yang selalu mendukung channel aku. Dan tolong bantu share ke teman-teman yang lain ya teman-teman, agar channelku semakin berkembang dan aku semangat untuk buat bikin konten-konten lagi. Dan saya doakan buat teman-teman semua, semoga dimudahkan semua urusannya dan dilancarkan rezekinya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.